Shalom, ndabaramukije, mbifuriza igitondo cyiza cy'ubwiza, igitondo cy'umugisha. Ahantu hose wumviriza rino jambo, ari ku murango, ari ku mugoroba, Yesu aguhezagira. Ari kuri televiziyo, Yesu aguha umugisha mwinshi cyane. Reka mbabwire ijambo rigufi: amasengesho yica imigambi y'umwanzi. Amasengesho aza yica imigambi y'umwanzi. Ndashaka ndabasomera ijambo yakoze ku mutima wanje, Zaburi yacu ya 56, umurongo w'9. Niyo jambo riri ku mutima wanje nshaka ko tuganira, rivuga ngo: "Kandi maze abansi banje bazosubizwa inyuma ku munsi nzotakambako. Izo ndabizi, kuko Imana iri mu ruhande rwanje." Subiremo: "Maze abansi banje bazosubizwa inyuma ku munsi nzotakambako. Izo ndabizi, kuko Imana iri mu ruhande rwanje." Ndakwifurije ngo uhaguruke utakambe. Umunsi uzohaguruka gutakamba, abansi bawe bazosubizwa inyuma. Icya kabiri, uzotakambe bataranaza, wicire imigabo n'imigambi yabo iyo bakiriko barayipanga. Amasengesho yawe basangeyo. Abansi banje bazosubizwa inyuma umunsi nzohaguruka gutakamba. Ibyo ndabizi neza, kuko Imana iri mu ruhande rwanje. Amasengesho yawe aza yica imigabo y'umwansi. Amasengesho yawe aza yica inama zose z'umwijima ku buzima bwawe. Ibyo ndabizi neza, kuko Imana iri mu ruhande rwaje. Oh, haleluya! Umunsi nzotapfukama, umunsi nzotakamba, umunsi nzegera umwami wanje, abansi banje bazosubizwa inyuma, imigabo n'imigambi yabo izosubizwa inyuma. Ndakunda indirimbo ivuga ngo: "Iyo utamba hafi murengezi, mba naramanutse nje kuzimu. Wemera kuza kungwanirira, kunesha n'ukwawe murengezi." Haleluya! Umunsi nzohaguruka gutakamba, ndabizi neza kuko abansi banje bazosubizwa inyuma. Haguruka utakambe, reka kubareka ngo binjire mu rugo rwawe. Haguruka utakambe, haleluya! Urungike ijambo, urungike amasengero abasanga iyo bari. Umunsi nzohaguruka gutakamba, abansi banje bazosubizwa inyuma. Izo ndabizi neza, kuko Imana iri mu ruhande rwaje. Yesaya igice c'8, umurongo wa 10, haravuga ngo: "Nimuje inama, ariko zizopfa ubusa. Nimuja n'ingingo, ariko ntizizoshika, kuko Imana iri kumwe natwe." Amen. Nimuja inama z'umwanzi niziterana ku buzima bwawe, ntizizoshika. Kubera iki? Narahagurutse gutakamba. Amen. Nimwafata n'ingingo, tumugire gutya, duce hano, zizapfa ubusa, kuko Imana iri mu ruhande rwanje. Namenye ibanga rimwe no gutakamba. Iyo negere umwami wanje, inama z'umwijima zazipfa ubusa. Oh, haleluya, amen. Yeremiya 1, umurongo wa 19, akavuga ngo: "Bazokugwanya, ariko ntibazokunesha, kuko nzoba ndi kumwe nawe ngo nkurokore, ni jewe Uhoraho." Bivuze bazokugwanya, ntibazokunesha. Haleluya, ntibazokunesha, amen, kuko nzoba ndi kumwe nawe ngo nkurokore, ni jewe Uhoraho mbivuze. Haleluya, Mungu wetu asifiwe sana. Umunsi nzotakamba, izo ndabizi neza, kuko Imana iri mu ruhande rwanje. Bazogerageza kugwanya, ntibazokunesha, kuko Imana iri mu ruhande rwawe. Dusome Zaburi 121. Zaburi y'121, hariho umurongo nakunze cyane: "Ndunamuriye amaso yaje ku misozi, ubwo gutabarwa kwaje kuzova hehe?" Nta handi gutabarwa kwacu kuva, ntikuva muri yoni, ntikuva gutabarwa kwacu kuva kuhoraho Imana yacu. Ndakwifurije guhaguruka gutakamba. Ugutabarwa kwacu kuva kuhoraho yaremye ijuru n'isi. Umuremyi wacu, ugutabarwa kwacu kuva kuhoraho yaremye ijuru n'isi. Ntazokundira ibirenge byawe ko bitirimuka. Ukuzigama ntahunyiza. Haleluya, haleluya! Ukuzigama ntahunyiza. Ntazokundira ibirenge byawe ko bitirimuka. Ukuzigama ntahunyiza. Ndagushimiye Mana we, ntuzuhunyiza, ntuzusinzira. Uzigama Abisiraheli, uzigama umuryango wawe, ntazahunyiza. Mbere uzigama Abisiraheli, ntazohunyiza kandi ntazosinzira. Uhoraho niwe muzigamyi wawe. Amen. Niwe muzigamyi wawe, niwe muzigamyi w'abana bawe, niwe muzigamyi w'umugabo wawe n'umugore wawe, niwe muzigamyi wawe, niwe muzigamyi wa byose, niwe muzigamyi w'ibyo Imana yagushyize mu kiganza, niwe muzigamyi wawe. Uhoraho niwe muzigamyi wawe. Uhoraho niwe haleluya, ntazohunyiza. Uhoraho niwe muzigamyi wawe. Uhoraho niwe gitutu cyawe cy'iburyo bwawe. Izuba ntirizokwica ku murango, n'ukwezi mu ijoro. Uhoraho azokurinda ikibi cyose, niba azozigama ubugingo bwawe. Amen. Uhoraho akurinda ikibi cyose. Uhoraho akurinda inama z'umwijima. Uhoraho akurinda inama bakwimbira, imyobo, ibinogo barakwimbira, Uhoraho abigusimbishe. Sifa kwa Mungu. Uhoraho abigusimbishe. Niwe azosiga mu bugingo bwawe. Uhoraho aziga mu bugingo bwawe. Gusenga kwawe kuzotuma Uhoraho azigama ubugingo bwawe. Gusenga kwawe kuzotuma Uhoraho azigama ubugingo bwawe. Uhoraho azokurinda ikibi cyose. Umwami wacu akurinda ikibi, akurinda inama z'umwijima, akurinda ikibi. Haleluya! Niwe azozigama ubugingo bwawe. Ndangirize muri Zaburi ya 35. Uhoraho niwe azozigama ubugingo bwawe. 35 haravuga ngo: "Uhoraho we, burana n'abamburanya, urwanya abandwanya." Uhoraho akugwanyirize, akugwanirire. Haleluya! Akugwanire, agwanya abakugwanya. Fata inkizo niniya na ntoya, uhaguruke kugira ngo untabare. Umwami wacu Yesu Kirisita agutabare. Amen. Kandi usohora icumu n'ikimoto, urwanya abampiga. Ubarire umutima wanje uti: "Nije gakiza kawe." Imana ishimwe cyane. Ubarire umutima wanje uti: "Ni jewe gakiza kawe." Uhoraho we, haleluya! Uhoraho agwanya abakugwanya. Haleluya! Abarondera ubugingo bwanje bamaramare, batetererwe. Abagira inama yo kungirira nabi basubizwe inyuma, bicwe n'isoni. Inama zose zo kungirira nabi zisubizwe inyuma, zicwe n'isoni. Abagira inama yo kungirira nabi batetererwe. Haleluya! Abagira inama yo kungirira nabi basubizwe inyuma, bicwe n'isoni. Abagira inama zose z'umwijima bicwe n'isoni, babe nk'umuguruko utumurwa n'umuyaga, kandi umumarayika w'Uhoraho abirukane. Inzira yabo ibe mu mwijima n'ubunyerere, kandi umumarayika w'Uhoraho abahige, kuko banteze umutego mu cobo nta nyanduruko. Haleluya! Hari abantu badutega mu cobo nta nyanduruko, ntacyo babakoseye. Kandi bimbiye ubugingo bwanje nta nyanduruko. Kugesezwa kuba ko guturumbuka, kandi umutego banteze aba ari gufata ubwabo, bawugwemo bagesezwe. Haleluya, haleluya! Umunsi nzohaguruka gutakamba, izi nama zose z'umwijima zizoba ubunyerere, zizoba ubunyerere. Inama zabo zose zizapfa ubusa. Haguruka utakambe, haguruka utakambe. Umunsi nzohaguruka gutakamba, ibyo ndabizi neza kuko Imana iri mu ruhande rwanje. Izi nama zose z'umwijima bagukorera zizohinduka ubusa. Hano havuze ngo mu inzira yabo ibe mu mwiza n'ubunyerere. Inzira zose z'umwijima, inzira zose z'umwanzi wawe zibe mu mwiza n'ubunyerere, kandi umarayika Uhoraho abahige. Haleluya! Satani ave mu byawe no mu bawe. Haleluya! Umugisha w'Imana ushishikare kuganza mu buzima bwawe. Yesu ashishikare kukuzigama no kukuzigamira abana bawe no kuzigama ubugingo bwawe. Ngo azigame ubugingo bwanje ntibupfe, azigame ubugingo bwawe. Umwami Yesu azigama ubugingo bwawe. Umwami Yesu azigama ubugingo bwawe. Umunsi Yesu azaza uzamusanganire mu bwami bwiwe. Yesu aguhezagire. Mwami Yesu, umunsi uzahaguruka gutakamba uzoba uri mu ruhande rwanje. Haleluya! Ndasenze natura ngo umpeze inyota yo gutakamba. Mwami, ibyo ndabizi neza kuko Imana iri mu ruhande rwanje. Inama z'umwijima zizofata ubusa n'ubunyerere no mu mwijima. Ushishikare kuduha umugisha w'umunezero n'amahoro. Mana, ushishikare kuzigama ibyacu waduhaye, uzigame imiryango yacu, utuzigamire mu buntu bwawe. Haleluya! Utuzigamire mu buntu bwawe, maze amahoro y'Imana tukombeho n'abantu bose ashibamira ubuzima bwacu, mu izina rya Yesu Kirisito Umwami wacu. Amen.